Tous les matins, 7h, 9h, Imad في la radio sur Shada FM. مرحبا بكم معنا على شدا اف ام. غادي نمشيو نهضروا على الماتش ديال الرجاء والبايرن. نعاودوا نقول لكم كي جاكم الماتش. علاش pourquoi encore en parler? Non, ça fait, ça y est. بيسو مازال فرحانين. مازال فرحانين. اشنو؟ Je pense qu'ils auraient pu mieux faire. Ils étaient fatigués, ils étaient contre le Bayern. كان يقدروا يديروا احسن. Oui. Non, ils auraient pu jouer mieux. D'accord, ok. Gagner, je sais pas, mais jouer mieux. يونس جواب الودادي. انا عجبني اللعب ديالهم ديال البايرن ولا ديال الرجاء؟ ديالهم بجوج، سيرتو ديال الرجاء، سيرتو انهم ربحونا عشانيهم دونك بيان سور. اللعب ديالهم كان واعر. انا على وداد العشاء اللي غادي نخلصوا على اليوم نقول لكم ديما رجاء. مروان عماد، الباير عندك انت هي احسن فرقه ياك؟ لا ما عنديش مع البايرن. لا دابا هي احسن فرقه لوجيكمون، دابا هي احسن فرقه كاينه. هادشي اللي كيقولوا، هادشي اللي كيقولوا. فاش غادي توقف احسن فرقه في العالم وي ويوقف النص من هنا والنص من الجهه الاخرى ويدوزوا اللعابه ديال الرجاء من الوسط ويصفقوا عليهم وبقى ما يتقال. هذيك عرفتي شنو هي؟ هذيك انت ما مولفش البطوله ديال برا كيديروها ديما في لونجلتير وفي سميتو. دونك هذاك سي جوست لا هما صفقوا على اللعابه ديال الرجاء وكلهم قالوا باللي اللعابه الرجاء واعرين. ثاني حاجه لي بيدجي ديال باش كتسير البيدجي باش كتسير الرجاء ولا باش كتسير الباير راه كاين فرق كبير بيناتهم. داكور 55 مليون درهم عندنايا، ولا جينا نحسبوا ديال الباير كاين 4000 وشي حاجه. سي با اون اكسكوز السي مروان. كيفاش ربحتوا الفرق الاخرين؟ انتما البيدجي ديالهم طالع وتا هما البيدجي ديالهم طالع، ولكن لعبنا معاهم ياك. ولكن الباير قدام الفرق الاخرين كل لعبت مع الاتليتيكو مينيرو ولا لعبت مع الاخرين كانت غتسلخهم. وعلاش طيبيز قال داك البيت بوطوخاوي؟ علاش بيدجي؟ قضيه البيدجي. لا القضيه ديال البيدجي حيت كون تخلص اكثر كون الكره عواجت شويه. لا الكافيار فيه فيتامينات، ولكن حتى السرديل حتى هو راه فيه فيتامينات. حتى الطون الطون حتى هو فيه فيتامينات، سير من فيتامين باسكو عندهم رجلين كلشي فهاد كلشي في الدماغ. تعرف الكرويه شويه. برافو ان توكا، برافو الرجاء. نشوفوا التوب 5 ديال هذا الصباح. Le top 5 du jour. خمسه الحوايج اللي يبينوا بان علاش الرجاء خسرات ضد البايرن. voici 5e signe. Numéro 5. C'est que pour gagner le Bayern, c'est tout simplement ميمكنش. Numéro 4. Parce que الوالده والحاجه اون في فايت. ما بقاش يمكن لهم يزيدوا اكثر. لا صافي خصهم ترجعوا دابا، لان الا كون ربحوا كان يقدروا مازال يمشيو يسافروا ويمشيو شي بلاصه اخرى ويتاهلوا لشي حوايج اخرين. Numéro 3. Même en supposant que الرجاء ربحات البايرن اكسيتيرا، مروان بارلي دو بودجي. كان سور بلاس غادي يشريو عندهم الكاس ويشريو الفرقه حتى هي كامله. صافي ما يرجعوش في حالهم. غنمشيو ديريكتومون نيميرو 1. نيميرو 2 بلاش. حيت ندير لكم 4. قلت لكم ديروا 4. Non, vas-y, dis-nous le numéro 2. حيدوا Numéro 1. وهذيك تلقيتها بانت ليا كتسارى في فيسبوك هاد الايامات هادي. باسكو الرجاء ما ربحاتش البايرن تو سامبلومون باسكو الكاس حرام. زوينه. قالوها. Les amis, que pensez-vous des petits enfants? واش تقولوا واش بصح c'est que la vérité كتخرج من la bouche des enfants? Il y a que la vérité qui sort de leur bouche, c'est un truc de fou. Ils arrivent à analyser une situation ou bien un truc en quelques mots simples. Ils te démontrent la terre entière. وكيخليوك انت كتبقى تفكر. كتقول لك ما il a raison. توقف. ولا des fois c'est une source d'inspiration كتكون هذا تصور des trucs. C'est clair. شباب مروه اللي عزيز عليه الدراري الصغار. لحقاش كيكونوا سبونطاني، كيكونوا داكشي اللي كيكون على قلبهم على فمهم. دونك اي حاجه كيفكر فيها كيخرج على فمه بلا ما يبقى يفكر ويقول لا غنقولها ولا ما غاديش نقولها، لا غندير ولا ما غاديش ندير. اوتوماتيكمون فاش كيدير بحال هكا صافي كيخرج الحقيقه. كيخرج واش هذيك هي لا فيريتي نورمالمون اللي كتخرج؟ وي D'accord. Donc, d'accord. Je viens de comprendre. Je viens de réaliser un truc très important. Mon petit-fils, chef Galia, ما تيخدمش مزيان. Est-ce que la vérité sort de la bouche des enfants? Est-ce que c'est vrai? Je sais pas. Younes ديال الويب les enfants. Oui, les enfants. انت اللي مقبل على الزواج لانك درتي الخطبه تبارك الله. و d'ailleurs عندي واحد الفوتو ديالكم عاوتاني. Encore? بلاش صافي. لا بلاش. Attends, une photo inédite? Bien sûr. Je veux voir ça. Même Britney Spears حسداتهم على لا فوتو. Alors là mais sérieux. شنو نهضرك في les enfants? انت bientôt غادي دوز l'étape ديال الزواج و forcément automatiquement ديال les enfants. انا عندي مع الدراري الصغار كنزيد نلعب معاهم كلشي. حتى انا كنتيقهم داكشي الشيء ماشي تنتيقهم، كنحاول ملي تيقولوا شي حاجه كنحاول نعاود نفكر. داكور. واش عمرو طرات لكم عادة شي تفكير بحالاش؟
باغ اكزومبل فاش يجي عندي تيقول لي بابا ماما راه شفتها مع واحد الراجل خصني نعاود نفكر باردون ديجا ما تقولكش بابا لان مازال زعما ولا كاذب علينا انت زين زعما خصني نعاود نفكر كتقول اون سي جامي بون الوغ لا ديكلاراسيون لي تري سامبل دونك السيد بان ليا تريست قلت لك لاباس شنو ما عجبوش الحال الوضعيه قلت ليه ياك ما شي ديكلاراسيون ديال شباب بن كيران علاش ما je sais pas peut-être je sais pas peut-être ça doit être ça mais à ce qui paraît c'est dû à peut-être à une relation لا exactement alors ملي دخلنا سولناش تسمحوا لي على الصوت شويه ان بو باسكو كان زنقاو داكشي on parle d'une certaine Sarah une certaine il est précoce hein لا ضرباتو غادي نسمعوا هادشي نرجعوا من بعد pour débattre. Qu'est-ce qu'elle a Sarah? Il m'a frappé avec le Pourquoi il t'a frappé? parce que il veut être ma copine. Je lui ai dit il va être ma copine et elle m'a dit non. Tu voulais qu'elle soit ta copine? Oui, je voulais. Elle t'a dit non. Et parce que les gentils. Elle m'a dit non. Pourquoi toi tu l'aimes? Oui. Tu l'aimes beaucoup? Oui. Très fort. C'est vrai? Oui, c'est vrai. Et pourquoi il veut pas être ta copine? Parce qu'elle est la copine d'un autre et la copine de Moutaha. Moutaha? Oui. Et toi tu veux lui enlever sa copine? Oui. D'accord. Parce qu'elle veut soit avec ma copine tous les quatre. Comment ça? Attends, c'est... Tous les quatre. Vous voulez faire quoi tous les quatre? J'ai pas compris. Tous les quatre, vous voulez faire quelque chose? Ouais. Ça, c'est de l'harcèlement sexuel, ça. Tous les quatre. D'accord. Et là, tu as dit, tu sors avec moi, Sarah, et t'as frappé. Ouais. D'accord. Et voilà, la vérité sort de la bouche des enfants. C'est ce que j'ai compris. Si جا قال لها الله يخليك بنت عمك ضرباتو علاش ضرباتو باسكو sort avec un autre garçon qui s'appelle Muntaha finalement قال لها je me dis قضيه on sort tous les quatre ensemble. C'est qui le quatrième? Je connais pas. J'ai raté le quatrième. Ouais, je pense. Là, mais justement, je suis en train de poser la question. Il y a Sarah, c'est Muntaha, mais le quatrième, je crois. C'est la grosse question de notre soir. Je crois là où le quatrième. Imad la radio. Sur Shada FM. J'ai dit les astuces, Malé Kim. Les astuces malines de Leïla. Pour les astuces de la Hatsbah, je vais vous parler comment on peut enlever les rayures les kanelkaouf sur le bois. Ça peut être sur le parquet, ça peut être sur une porte, un meuble. Enfin bref, les rayures, c'est pas beau. Le problème, c'est que ça coûte cher à chaque fois de les faire disparaître. Njibo, le menuisier, etc., etc. Faites-les comme des astuces gratuites et sahlines pour réparer justement le bois. Par exemple, il y a une astuce qui paraît assez étonnante, mais qui est très très efficace. Je l'ai testée. Khaskum une noix. Une noix. Non, زيد noix ديالاش une noix ديال الشجر. noix ça dépend de noix شنو Non, une noix اللي كناكلو. noix هذوك اللي dans une coquille كتهرسهم et t'as la noix à l'intérieur. ها قرقاع. لا ما تهضرش على الكركاع زيد Enfin bref, خاصكم une noix. الفستق. زيد Rattraco les rayures avec et les égratignures avec la noix. Et c'est magique, ça part immédiatement. En fait, les petits composants de la noix s'introduisent le bois, donc ça nourrit le bois et ça disparaît complètement. كيعمر en fait, et en plus bon c'est de la même couleur et tout ça, donc ça nourrit en plus le bois. C'est très bon. Ça et dépend ça fait du partir. bois, c'est du bois vengue. C'est du bois vengue, ça marche aussi avec le bois vengue. Et ben pour du bois vengue justement j'ai une autre astuce غديروا في قلعه صغيره غتخلطوا غتاخذوا قلعه غديروا un quart ديال الخل الابيض و le 3/4 le reste ديال الزيت. Donc avec هاد القلعه c'est une astuce très simple. Vous pouvez nettoyer vos meubles, ça va les nourrir en plus et ça va les rendre poussière. Et là en plus de tout ça la poussière ما غتلصقش. Enfin Andrea parce que ça va glisser. C'est bien. Explique-moi, comment tu fais? Est-ce que tu testes les astuces? Bien sûr, je teste toutes mes astuces. Comment est-ce que tu as déjà raté une astuce اللي ما درتيهاش لنا في الصباح؟
Non, je rate jamais rien. J'ai l'habitude de toujours tout réussir dans ce que j'entreprends, donc. Bien sûr, ok. Stock, c'est stock des astuces. Non, il y a toujours des astuces et pour tout. Donc, Est-ce que tu as pas une astuce, par exemple, comment trouver du travail pour Marwan? Est-ce que tu as pas une astuce? Et ben justement, faudrait qu'il aille faire un tour sur ma page Facebook ou sur la page Facebook de Imad Fla Radio. Il y a comment remplir son CV, comment se vendre dans un entretien. Il y a pas mal de petites astuces que tu peux trouver. Très bien. Non. Donc, et en fait, pour en revenir aux rayures sur le bois, il y a encore une dernière astuce. Enfin non, c'est pas sur les rayures. Tu vois, quand il y a des taches sur le bois, il a tendance à absorber. Donc, on dit une astuce. تقدروا تحيدوه en frottant مع شوية ديال غديروا شوية ديال الملحة. غتحكوا un petit peu et vous allez avec un coton-tige les فيه الزيت, vous allez frotter dessus et la tache aura disparu. Elle aura été absorbée par le sel. Donc voilà. Évidemment, toutes ces astuces, vous pouvez les retrouver sur la page Facebook de Imad Fla Radio, la Dial Shada FM. Leïla, merci beaucoup. Je me le demande. Les astuces malines de Leïla. Deuxième بزبوز ديال هذا الصباح. وي ديال واحد الشركه ديال الطوموبيلات اللي اخترعت واحد الطوموبيل ولكن فيها كيلكو شوز دو سبيسيال. في الجاج ديالها ديال الجناب فيها ان تروك سبيسيال. فيه تلفازه؟ لا. ليلى فيه des stickers. لا. فيه اللعاب. لا ماشي اللعاب. دونك هاد الدجاج ديال الجناب دونك انت صايك تقدر تخلي وليداتك اللور كيلعبوا في الدجاج. تاكتيل فيه شي حاجه؟ وي سي تاكتيل ماشي لعاب. ماشي لعاب كما قال لك مرة سي بور ديسيني باغ اكزومبل فاش تكون دايز كتكون بقره كتورك عليها تيقول لك هذه بقره. دونك كتكون بحال باغ اكزومبل واقف ولا شي حاجه وكتكون واحد اللعيبه بعيده عليك. باغ اكزومبل كتشوف جوج بعاد كيضاربوا ولا شي حاجه وبغيتي تشوفهم قربهم لك كتزومي بجوج صباع كتزومي في الاكران. هادو الدجاجات ديال الجناب كتزومي وتيقرب لك كلشي. سي انورم بحال خدام في سمارت فون ديالك. ولكن واش هاد الدجاجه غاليه بزاف كنظن؟ الطوموبيل غاليه بزاف حيت هاد الدجاجه كاينه في واحد الطوموبيلات اللي داكور و باغ اكزومبل واش ما دايروش حتى الكوندكتور القدام الدجاجه يقدر تقول ليه هذه مراه غادا على اليمين هذه خايبه هذه زوينه هذه تقدر تهضر معها تقدر تجاوبك. عندك تهضر معها كاين بوليسي اللور بلاتي ما تهضرش معها دابا تيدوز. ما كاينش هادشي. Non mais c'est génial déjà l'histoire des vitres etc pour les enfants. هذه تقدر تكون ملي غتدخل الطوموبيل تدخل هنا تقدر تكون في لاكارت تقدر بغير في لاكارت ديرها وتعطيك هاد لي زوبسيون هذوك. وي بوسيبل لا تقدر. لا فيديو ديال الطوموبيل عندك؟ عندي لا فيديو ديال الطوموبيل. هاد لا مارك غاليه بزاف؟ غاليه شويه. الثمن ديال الطوموبيل ابوبري دونك غادي تكون فيها 70 مليون 80 مليون مغربيه. صافي صافي قلعتينا. او مي سي التكنولوجيا اللي غادي تخرج زعما قريبه مازال ما كايناش دابا في المارشي. مي يلاه شتي نافونسيون. لا هاد 70 و80 مليون ديال الطوموبيل كنشوفوهم ديما 80 مليون 70 مليون كيبان عندنا في المغرب تبارك الله كاين 70 80 موجوده بزاف. Non mais ça j'ai pas compris, faut m'expliquer. لا مي قريب غادي يحيدوا. Toutes ces plaques W qui circulent, est-ce que les gens ils gagnent très très bien tous leur vie ou là comment ça se passe? Non, c'est les maisons de crédit qui gagnent leur vie. قليل اللي وقت حاجه كاش كلشي كريدي. Ah non mais c'est un truc de البلاد fou. غادي حنا البلاد كتسنى حنا كريدي كلشي. Tu travailles crédit. Tu attends des fois تيجي عندك لومبلا تقول لك لو سالير ديالك غنفرقوا لك على 4 ولا نفرقوا لك على 60 شهر. اسكو سي بوسيبل؟ وي كاينه. هو اللي كيسني لك الالتزام تيسني لك واحد الكونطرا بان غادي يخلصك في فريتات. Très bien, merci beaucoup Younes ديال Web. Tous les matins, 7h, 9h, Imad Fla Radio sur Shada FM. سمعنا نسي avec la plus rien de la Shada FM. صباح الخير هذه 47 دقيقة. واحد السلام عليكم، معكم ماستر فلو. ونهار عماد قطبي بدا كيدوز الراب المغربي عنده في ليميسيون وحنا اللور. Ouais, et depuis il a jamais sorti de titre. Rendez-vous demain matin à 7h avec Imad Kotbi et toute son équipe.